Hello, good morning, family members. Apna sob ke Morning Brief News in Nagamese te welcome kuri ase. Aji morning bi moi hodai nishina jaldi hi news hole janai di ase. Itia morning laga khobor tu le janai di ase. First te moi itia kobole thake tu, itu huni kena apni khan ekta shock hobo, na hoile ekta asurit lagibo. Kile mane moikhan Naga manu khan tu le iman dhun nai, aro enika tu moikhan imagine bi kuribole na pare. Yate West Bengal te ekta cup, chai laga cup te 1000 para bika laga opor te moi apni khan ke janai dibole ase. Yate ekta chokra ase, aro tai tu hoile bishi itu cha banabole laga te bishi tai tu hoile mon di kena thakishe. Itu karne tai la job jai kena tai tea stall ekta khulia la tu dikhibo parishe. Tai laga tea stall te, tai laga chai dukan te 115 different types of tea from all over the world. Dunia sob laga te para tai laga itu tea stall te ase, aro street tea stall ase, itu kiba professional laga nahoi tai tu hoile. Aro tai para poisa bishi laga use kura tu hoile ekta Japanese laga tea ase koi ase. Itu Japan special silver needle white tea koina. Itu laga tu hoile 1 kg te 2,80,000 ase koi ase, 1 kg te. Aro ekta tu hoile itu laga next te Oolong tea koina. Itu tu hoile ekta 50,000 nishina ase koi ase 1 kg te. Aro itu para bi bishi jai. Aro tate alag slightly affordable varieties khan bi ase, moi nije te di ase, chamomile teas khan nishina alag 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 ase. Itu khan bi bishi ase. Aro alag alag type para itu alag dukan te napa laga paishe, aro dunia sob laga te para tai laga te tea tu ase koina yate koi ase. To itu asurit lagi kena itu news report khan para tai ke hudishe ki 1000 para bikai ase apni chai cup te. Itu tu hoile manu khan ahi na khai na nai, customer ahi na nai ena hudi time te 1000 manu ja te 100 manu tu tai laga dukan te rukhi na chai khai ena koi ase. Aro tai para itu koi ase, itu tu hoile premium tea ase. Itu tu dunia sob te para nakhai sa laga experience kure tu. Itu poisa thaka manu aro China manu khan tu hoile 1000 tu eku nahoi, itu tea nakhai. Aro duibar bi taste kuribole ahe koina tai para kola tu dikhibo parishe. Itu hoile moi apni ke ekta hi message dibole mon jai ase ki nijor laga dream chase kurishe koile choto dangor nahoi hoile bi itu apna dream, apna passion, apni para interest thake de para, apni para nabhabe laga manu para kuribole napare la, apni famous hobole pari ase kodu, itu moi apni ke janai di ase. Aro etia next te moi kobole thaka tu aro bishi interesting ekta ase, apni khan bi huni kena khushi pabo. Aro aji morning la news tu hoile bishi ekta interesting lagi ase, to apni khan bhal para hunibi. Yate ekta Odisha te fisherman, itu machi mari kena bera manu para ekta ghol fish koina, GHOL, ghol fish tu hoile 22 kg olaise koise. To tate para khali ek rati karne ase de, tai ek rati para paise aro 1,43,000 rupees para tai itu bikai loa tu dikhibo parise. Itu laga machi tu moi picture te dikhai ase, apni khan bi bhal para sabi. Judi itu moikhan Nagaland phale pabo na nai. Aro yate report hisab te koa ase ki 1 kg te 6500 para bikaise koa ase. Itu tu hoile ekta fish tu hoile bishi ekta suna, ekta tu tai ke sea gold bi koi, pani laga suna enika bi koi tai ke. Aro itu tu hoile bishi bhag ekta oceans te pai koi, Pakistan, Bangladesh, India te pai. To moi kobo napare Nagaland te tu pabo na nai. Yate moi picture te dikhai ase, apni khan bhal para sabi. Aro itu tu hoile alag alag kisim thakibo pare ase. Itu karne bhal para sabole request kuri ase. Aro yate itu Singapore, Malaysia, Indonesia itu khan te bishi famous ase koi ase. Itu dawai bana laga ase koi. Itu karne itu bi dikhibo pare, apni khan ke janai di ase. Aro etia next te ase, Indian Army khan tu moi apni khan ke poila para koina ase, banduk kineka arrange kuri ase, aro kha laga bi, gari, sob tanks, bomb, sob tu arrange kuri ase. Hoile bi aro yate etia network laga bi etia upgrade kura la tu dikhibo parise. Yate ASCON koi. Etu tu hoile Army Static Switch Communication Network koi. Etu tu Indian Army khan para poila para demand kurina ala. Etia tu hoile tahan ki la kona te thakibi, etu Ladakh phale, kote, etu mountains te jabi, town te jabi, pani te jabi, etu laga network through hole pare laga tahan upgrade kuribole, etu tu hoile CCS khan para, the Cabinet Committee on Security khan para eta approve kuri dia la tu dikhibo pare, etu bi moi apni ke janai di ase. Report hisab te koa ase ki etu China aro India laga etia bishi gorom gorom ja laga aro etu Pakistan laga etu khan sob ja, etu khan laga mon te rakhi kena etu khan tu hoile upgrade kuri ase kola tu, etu bi moi apni ke janai di ase. Aro etia next te ase, moi apni khan ke hoise Hathras laga etu incident tu ki hoise, tate maiki tu hoile ekta biya kuri kena aro morai bi dise. To etu Sushant Singh Rajput laga nishina bishi korom korom area jai ase. Aro tate bi ekta kiba tu hoile ekta chuba chubi kura nishina yate report hisab te dikhi ase. Media bi jabole nade aro manu ke bi jabole nade, kun ke bi look kuribole nade la tu yate dikhibo pari ase. Yate Priyanka pra koi ase ki tai etu tai laga naam te pra, Muria maiki laga naam te pra prarthana thakishe, tate bi tai join kurishe aro tai pra koi ase ji ji hoile bi tai karne justice tu hoile etu mangibo aro pabole dibo koina tai koi ase. Aro etu sat Rahul, etu Congress laga leader, tai pra bi etu family khan tu hoile marishe koi ase, police khan pra marishe, dhamkaishe, ena kurina etu tahan ke bahar bi olabo nadi kena ghor te bon kurina rakhi ase ena tai koishe. Etu same hi etu ekta family members, etu kun maiki murishe tai laga family members pra bi yate ekta koi ase, tai phone khan sob lui dishe aro tahan ke bahar bi olabo nadia pra tahan alag khandan manu khan ke media khan ke matibole karne etu tai laga family pra pathaishe koina yate koa la tu dikhibo parishe. Aro ja kali bi moi etu update sai thaki ase, alag news channels khan bi jabole bishi koshish kuri ase, hoile bi under te jabole nade. Etu dikha la tu apni khan ke janai di ase. Aro etia next te ase, moi apni khan ke lagatar etu 3 din 4 din etu laga bi update di ase. Azerbaijan aro Armenia taijon bi bishi war kuri ase aro bishi biya pra taijon manu khan bi mura peju kura la tu moi apni khan ke koi thaki ase. To yate Azerbaijan etu tu hoile ekta Pakistan pra support kuri ase koa laga country koi ase moi. Tahan pra ekta Armenia khan pra tahan laga etu army khan tu hoile ekta withdraw kuri lobo lage aro mati lobo lage, etu piche te tahan etu manibo koi ase. Aro taijon etu jhagara kura shuru kurina, war shuru kurina 2 hapta nishina hua ase, bishi etu hot hot ja tu tate etu majo te pra 200 manu etu public khan bi milai kena muria tu dikhibo parishe. Aro yate etu next laga alag report te dikhi ase ki Armenia pra ekta manu khan pra, country khan pra, moi ja kali koishe, India khan pra bi koishe ki ceasefire lobole. To alag country pra approach kura laga mani kena tahan etu ready ase, ceasefire nimite kotha kuribole ready ase kola tu etu bi bishi bhal khobor ekta, solution hobole nishina khobor bhal dikhia tu janai di ase. Aro etia next te ase, Sushant Singh Rajput laga tu hoile CBI pra etu tu hoile etia investigation tu jai ase. To yate ekta Maharashtra laga Home Minister Anil Deshmukh pra tu hoile Friday din te etu CBI khan logote question kurina koa ase ki etia tu hoile 1 mohina pra bishi hoise apni khan pra lui kena, to etia tak eku report nai. Sushant Singh Rajput tu hoile tai ekla murishe na, na manu pra muraishe, etu jaldi kobi, CBI logote dishe koile jaldi olabo koina, kile etia tak nakoi koina, tai pra etu bi hudila tu dikhibo parishe. Aro tate ekta CBI laga spokesperson pra, ekta RK Kaur koina tai la naam, tai pra etu laga age te, moi poila koishe ki Sushant Singh Rajput laga lawyer aro tai la family pra bishi deri hua te CBI khan logote ekta jaldi hobole karne hudishe. To etu laga reply te CBI spokesperson pra etia tak eku etu tahan pra dikhia nai, enika manu pra moraishe na hoile tai ekla morishe na laga exactly ekta bi conclusion te kobole napare tu ase, aro ekta bi evidence exactly pa nai koina koa la tu dikhibo pare, apni khan ke janai di ase. Aro etia next ase, Gandhi Jayanti 2020 la naam pra Jal Jeevan Mission tu ekta launch kurishe. Tate 100 day campaign tahan pra ekta launch kura la tu dikhibo parishe. Gandhi ji laga birthday laga naam pra schools, anganwadis khan aro alag alag etu government laga institution sob te, bosti napunja sob te, public places khan te etu pani kha laga pani tu hoile etu 100 days under te pra punjabole karne yate etu center khan pra tu hoile state aro union territories te bi etu tahan pra kotha kurishe koa ase ki etu campaign success hobole karne aro etu 100 din under te schools khan aro etu anganwadis khan aro alag alag public jaga te, public thakia bera jaga te etu khan te etu pani khan tu hoile punjabole karne koa la tu etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aro etia next ase, moi apni ke last time koa nishina, ekta Boeing B777 custom made aircraft tu hoile, etu khan tu khali Prime Minister aro President aro Vice President etu khan hi bohibole laga alag pra ekta anibole ase koina koa tu. Etu Thursday din te punjishe ekta India. Yate moi apni ke ekta photo dikhai ase, under te bahar te olop looks tai laga apni khan dikhibo pari ase. Aro etu laga khasiyat ekta bishi special thaka tu 17 hours tak, 17 ghonta tak tai etu akas te uribole pari ase. Tai laga etu fuel aro nathali kena refuel nakurina 17 hours birabole pari ase koa tu etu bi moi apni ke janai di ase. To aji morning la report iman tak thakishe. I hope etu la video tu hoile bishi important, informative aro knowledgeable thakishe koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi jodi apni khan kiba doubts na hoile ba apni khan kiba moi ke suggestion dibole mon thakile comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni khan ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apni khan nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Apni laga din tu aji bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes janai di ase.